dans l'immensité ocre du Ténéré, où le soleil danse avec les mirages, vivait Tinhinan, une jeune fille aux yeux brillants comme l'eau rare des puits, née sous une pluie d'étoiles filantes. Les anciens murmuraient qu'elle parlait le langage secret du désert. Chaque soir, elle observait Hadar, le chameau blond du chef, dont la robe luisait comme la lune. Un jour, je monterai sur ton dos. Un matin, où le sirocco soufflait en hurlant, le vieux chef lança un défi. Celui qui rapportera la fleur d'argent qui pousse au cœur de l'herbe maudit deviendra le gardien d'Hadar. Tinhinan se présenta, malgré les moqueries, une fille. Tinhinan se leva, noua simplement son tegelmost et partit muni seulement d'une outre d'eau et d'une poignée de dattes. 3 jours et 3 nuits, elle marcha, épuisée. Les dîmes du désert lui envoyèrent des mirages, oasis trompeuses, vents brûlants. Aux abords de l'épuisement, elle entendit soudain une voix. Elle reconnut Hadar, hennir au loin. Son cri guida ses pas vers une dune en forme de croissant. Là, entre des pierres noires, scintillait la fleur d'argent, une plante rare qui ne fleurit qu'une fois par siècle. Mais un serpent cornu, gardien du lieu, se dressa devant elle. « Passe ton chemin, petite humaine !» siffla le serpent. Tinhinan, au lieu de fuir, entonna le chant que sa grand-mère lui avait appris. Une mélodie touareg qui calme même les scorpions. Étonné, le reptile inclina sa tête, regarda Tinhinan et lui dit « Ton courage mérite récompense » et disparaît dans le sable. Hadar, couché sur le flanc, le poison du serpent commençait à agir et ses yeux d'habitude si vifs se voilaient. Sans hésiter, Tinhinan s'approcha. Elle savait que toucher le chameau du chef était interdit, mais son cœur ne supportait pas de le voir souffrir. Avec des mains habiles, elle prit la fleur d'argent et l'appliqua sur la blessure d'Hadar, comme sa grand-mère lui avait appris. Hadar regarda intensément Tinhinan, puis murmura d'une voix aussi douce que le bruissement des dunes. « Tu as le cœur pur, petite étoile. Demande-moi ce que tu veux, et je te l'accorderai. » Tinhinan n'hésita pas. « Je veux voir le désert, comme tu le vois, Hadar. Je veux galoper là où personne ne va. » Le chameau blanc inclina la tête et lui dit « Alors monte sur mon dos et ferme les yeux. » Dès qu'elle s'installa, Hadar se mit à courir plus vite que le vent, plus vite que l'ombre d'un nuage sur le sable. Tinhinan sentit le sol se dérober sous eux, et quand elle rouvrit les yeux, il volait. Le désert s'étendait au-dessous comme une mer dorée. Les étoiles scintillaient si près qu'elle aurait pu les toucher. Hadar galopait sur une voie invisible, laissant derrière eux une traînée de lumière qui s'étirait comme une rivière d'argent. « C'est la voie des ancêtres », expliqua Hadar. « Elle relie notre monde à celui des étoiles. » Ils voyagèrent ainsi toute la nuit, traversant des constellations que Tinhinan ne connaissait pas.
En passant près de la lune, elle tendit la main et rapporta un peu de sa lumière qui brilla désormais dans ses yeux. Au petit matin, Hadar la ramena doucement au campement. « Rappelle-toi, Tinhinan, lui dit-il, avant de partir, chaque fois qu'une étoile filante traverse le ciel, c'est un chameau du désert qui galope vers les cieux. Et si ton cœur reste brave et bon, un jour, tu reviendras chevaucher avec moi. » Tinhinan devint une conteuse renommée et ses récits inspirèrent des générations de Touaregs. On dit encore qu'aujourd'hui, que ceux qui voient une étoile filante doivent faire un vœu, car c'est peut-être Hadar qui passe, portant vers le ciel le rêve d'un autre enfant courageux. Et si une nuit, vous entendez un léger galop dans le vent du désert, levez les yeux.